Ini dia, dan baunya sangat bau. Dan kita akan coba mengobatinya dengan obat ini. Ini dia obatnya. Ini adalah cacing. Ini adalah cacing. Inilah cacing. Lalu kita kasih minum dengan air rebusan cacing dengan jahe dengan kunyit tersebut. Ini dia. Dan hasilnya adalah seperti ini. Dia enggak megap-megap lagi. Dia enggak megap-megap lagi. Dia sudah diam. Dan dia bernapas dengan normal. Ini dia ya. Itu dilakukan setelah 1 minggu. Setelah 1 minggu ya. Sekian dan terima kasih.